Assalawma áleykum, jigitler. Qalaysızlar, klasslaslar? Búgin keshke Quday qálese jıynalayıq. O. Mektep pitirgenimizge de 20 jıl bolıp qaptı ǵoy. Raxat joram menen oylasayın men. Assalawma áleykum, Raxat jora. Aman otırsız ba? Balalar saw ma? O, búgin balıq jep bir zaman házillespeymiz be? O, aylıq hám túsip atır, bir oylasatın másele bar edi. Boldı, boldı, onda sóylesemiz, jora. O, assalawma áleykum. Raxatjan. Aybek jora, qalay? Assalawma áleykum. Qalay, amansız ba? Jora, aman ba? O, harmańlar. Keldik. Keldińiz be? Aw, balıqtı, aw, jigitler, balıqtı qoyıp turayıq. Mektep pitirgenimizge 20 jıl bolıp qaptı. Instagram kórsek, bári 20 jıllıq qılıp atır. Oyda bar edi, awa. Sol mektepke barayıq, klasslarımızǵa kireyik. Bir-eki qız shaqırıp shólkemlestirsek, qalay qaraysızlar? Maqul, maqul. Qur balalar atqara almaymız ǵoy. Durıs aytasız. Bir-eki qızlar menen shaqırıp oylasayıq, sóylesip alayıq. Máyli, klasstıń qızların shaqırsaq, qalay qaraysań, Ruslan jora? Boldı, kettik onda, mektepke barayıq. Ne bolsa da 20 jıllıqta birinshi muhabbatlarımızdı kóretin boldıq-aw, dostım-aw. O, Aybek, mınaw biziń klasstıń qızları ma? Uqsay ma ózi? Aw, Ázizamsa? Aw, awa, dostım, 20 jıllıq baslanıptı ǵoy bıyılǵı. Sizlerdiń 88-lerdiń doslarım-áy. Beka, qalay, aman-esen? Dilbar, qalay? Al, qızlar, oń bolsın. Baslap atırmız. Qalay, densawlıǵıń jaqsı ma? Al, qızlar, onda otırıń. Oylasıp alayıq, qızlar. Al, jigitler, qızlar, mine, 20 jıllıqtıń bahanası menen mektepke de jıynalıp qaldıq. Klasslarǵa barıp oqıǵan, partada otırıp, klasslaslardı eslese, qalay qaraysızlar? Onda ishke kireyik, klassqa. Solay emes pe, Áziza? Durıs, durıs. Barayıq, oylasayıq, kóreyik. Kóreyik onda, klasslarımızdı kóreyik. Klassqa kireyik. Maqul. Turıń onda, kóreyik, qızlar. Kewil sırlarım, qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Almaǵan klasslar ádewir rawajlanıp ketipti. Jigitler, qızlar, mine, mektepke de kelip aldıq. Mınaw klassımız, kórdińiz, ózgergen be táwir-aq? Endi hámme jıynalıp, mına 20 jıllıqtı qay kúnge qoyıp atırmız, qashanǵa qoyıp atırmız, sonı bir oylasayıq. Al, jigitler, qızlar, 20 jıllıqtı 30-mayǵa qoysaq qalay qaraysızlar? Maqul. Al, klasslaslar, 20 jıllıqtıń sánesin hám belgilep aldıq. Oqıtqan ustazlardı 20 jıllıq keshemizge mirát eteyik. Al, klasslaslar, mine, 20 jıllıǵımızdı belgilep aldıq. Endi muǵallimlerimizdi mirát ettik. Endi nesin, ne qılamız? Restoran máselesin ne qılamız? Restoran máselesine kelsek, jigitler, qızlar, mende bir usınıs bar. Ózimizdiń rayonımızdaǵı payızlı restoran Alakóz sarayın bántlesek qalay qaraysız? Al, klasslaslar, restoran máselesi sheshildi. Endi restoranǵa barıp oynamaymız ba? Qaysı qosıqshılardı shaqıramız? Dostım, qosıqshılardı Ilham Joldasbaev shaqırıp oynamadıq pa? Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap turmaǵan júregim. Qızlar, birewden ekew jaqsı. Klasslaslardı eslep, «Klasslaslarım» qosıǵın aytatın Madjon shaqırsaq qalay qaraysızlar? Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Jigitler, qızlar, mektepte oylastıq, kórdik. Endi mektebimizdiń aldına shıǵıp bir fotoǵa tússek qalay boladı? Húrmetli klasslaslar, 30-may kúni 20 jıllıq ushırasıw keshemizge bársheńizdi mirát etemiz. Sodan beri 20 jıl waqıt ótken be? Húrmetli klasslaslar, 30-may kúngi ushırasıw keshesinen hesh kim qalıp qoymań. Sırlı miymanımız bar. Endi mine kezdestik. Key doslar joq ortamızda, siyrek aramız. Allası ne, biz qalay kiná taǵamız? Qatarımız azaymay birge bolayıq. Aman bolsın jan doslarım, bala-shaǵamız.